командир, надо развязать. Кому? Зачем? Не кололи нельзя пока. Tampak pasrah beginilah ekspresi sejumlah prajurit angkatan bersenjata Ukraina saat ditahan militer Rusia. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 28 Februari 2024. Tepatnya di wilayah Klishchiivka, pejuang Rusia kembali berhasil mengumpulkan banyak tahanan dari Brigade Infanteri ke-22 Angkatan Bersenjata Ukraina. Pasukan Zelensky tak punya banyak kekuatan untuk melakukan perlawanan. Salah satu di antara tahanan tersebut alami luka parah, sedangkan tahanan lainnya hanya bisa tertunduk saat disergap pasukan Putin. Seperti yang terlihat dalam rekaman, tidak diketahui pasti seperti apa selanjutnya. Sejak video ini beredar, belum ada komentar dari pihak Kementerian Pertahanan Ukraina. Командиру, говори кто? 22-я бригада. 22-я бригада. Командиру у вас. Надо уходить, я слышу. Поднимаемся сюда. А, уже наверх подняться. Ему руки, наверное, надо развязать. А можно? Зачем? Не кололи нельзя пока. Что, с птицами работаете? Против птиц работаете? Да сегодня ружье приносили, что-то видать. А что за подразделение у вас? Подразделение какое? Да. Тихо! Командиру, говори кто? 22-я бригада. 22-я бригада. Командиру у вас. X sekarang menghadirkan lokal menjadi Indonesia.